Үтүө күнүнэн доҕоттор, эһитини кытары мин Николай Атте. Чэ, бары билэргэ курдук, бу соторутааҕыта Аммаҕа Дмитрий Давыдов саҥа проегар үлэлээн кэллим. Ону съемка хайдах ааспытын, осон туох хайдах буолбутун кырдык эһитини кытта табаарыстарбын кытта аабын үллэстиэхпин баҕарабын. Онтон кыракый бэкстейдж курдук устубутум, аҕыйах оҕо устубутум, хомойуох иһин, наһаа эдэр сааска курдук устубутаҕым бириэмэ суох этэ. Онтон Төһө баарынан туох баарын кыракыйдык эһиэхэ туох да спойлера суох көрдөрүөм. Огомманан саҕалыым иннинэ дири диэхпин баҕарабын. Бары билэр курдук биһиги республикабытыгар баһаар бөҕөтө, ойуур бөҕөтө умайа турар. Тус бэйэм бу дойдубар Горнайга эмиэ үрдээх элбэх баһаар буола турар. Онон мин бу эһиэхэ этиэхпин баҕарабын ким туох кыахтааҕынан бу Одун нэһилиэгэр мин бэйэм дэриэбинэбэр баһаары аччатарга тугунан эмит көмөлөһүөххэйиҥ диэн онуттан билиҥҥи туругунан бензиҥҥэ, сэлээркэҕэ, ГСМ-ҥа, аһылыкка, туттар тээбириннэргэ, тээбириннэри ыларга хаччы үп-хаччы тиийбэт. Онон доҕоттор, ким ата баҕалаах, ким көмөлөһөр кыахтаах, ким төһөнү кыайарынан бырахсаммыт бу мин дойдубар, дэриэбинэбэр туһалыххаҥ диэн ыҥырахпын баҕарабын. Аны аллара нөмерим баар буолуоҕа, картам счета, нөмерим, онтон ким төһөнү бырахпытынан одуна администрациятыгар нэһилиэгэр тириэрдиэхпит. Инстаграммар игин бартынан отчуоттуоҕум. Тэ уонна инэн мин кылгас биэрим түмүктэнэр. Билигин буллааттан Аммаҕа хайдах сылдьан кэлбиппин эһиэхэ кэпсиэм. Это сүрдээх үчүгэй проект. Опыт өттүнэн ылан да көрдөххүнэ, тоҕо этэргин съемочный группа элбэх бай үрбэттэн таха киһитэ. Оннотон оборудование даҕаны элбэх этэ. Холобур, Ария Алекса Мини курдук улахан камера. Это, конечно, ну мин тыыппатаҕым даҕаны. Көрөн хайдах Уот күөс даҕаны өттө холобура биһи Андрейы кытта мин эдэр сааска үлэлээбит табаарыспын кытта бу уже проекка эмиэ иккистээн иккиэн үлэлээтибит. Улахан баай уоттар Ари Сахафильм аппаратураларын ыламмыт дьэ. Бастаан Сахафильм павильоныгар тиийэн бараммын ау рельса туда-сюда улахан баай туохтар Уже унуупуммута стойкалар Авенджердар ким туох диэн вообще систем диэн вообще туфтаабит тиби курдук кыргый курдук булаалы Авенджер таһыгар аны Авенджердары таһа таһа уот туруран иҥин араас фильтрдары турурту турурту хаса да тураҕын вечером олохха наада диэбит курдук балаҕаҥҥа ону Энди фильтр баҕатын түннүктэргэ хаайа-хаайаҕын түүҥҥү уот оҥоро-оҥоробут. Таһын, конечно, бытаан этиммин. Опыттаах эдэр уолаттар рядовой чээрини устубут уол Айтал Китин, уонна ким Петя Ви бар этэ, Среда Сахафильм үлэһитэ. Олор буоллаҕына уот туруорааччы уотаҕа этилэр, но хим операторскай группа бар буламмыт сүбэ-ама курдук маннык тутталлара-хапталара быдан таһыччы. Так опыт өттүнэн уолаттар шыбаабытык бэйэтин билсибиппит, бары үлэһит уолаттар операторскай группа өттүттэн эттэххинэ, уонна операторскай группа операторбыт Ростовский Саня бар этэ, кини эмиэ бастакы холонуута этэ, ол иһин Диманы сүрдээҕин тапсыбыттара, шыбаатык өйдөһөллөр, маннык гыныха, маннык гыныха, индиво курдук маны икки өттүттэн кэпсэтии баар этэ. Бастакы же күнтэн туохтан дахан киирэн барбыппыт графиктан. Бастакы же күҥҥэ бастакы же открывающая сцена, открывающая сцена тох буолла дии. Ханалах буолла дии, шүй булахтаах ол иһин режиссер онно маннык туох оҕус этэ. Уһун оҕус маннык таһыкылынан кэлэллэр. Ол кэмҥэ передний плаҥҥа эмиэ ким главный герой оҕонньор шүйдүк оонньуохтаах, инди курдук ону барыта тэҥҥэ буолуохтаах ханна эрэ рельсибут ааннык кэлээлэр инди курдук ол иһин ынырык арастыбыппыт олуна 15 дубль ынырык итии ол бастакы же күнтэн уже отчуттар курдук күммүтүн былдьаһан киирэн барбыппыт плот бүтэһик күммүтүгэр да ону былдьаһан туппут күнэ вот а так хаама хөхпүтүм диэн костюм өттүгэр бэйэм Оллаҕына вообще ынырбах көстүүм тикпит, дизайнна маннык фантазията сүрбаатык үлэлээбит уонна бэйэмэ вообще маладьыас, эҕэрдэ көрөр буоллаххына үрдээх талааннаах киһи. Туох баайа били киинэни сценарийын аахпыккын даҕаны үрдүнэн. Мин сорох сыаналары өйдөөбөтөҕүм. Эрэ дьикти баайтан тугата. Киинэ тутулун сүүрдүк өйдөөбөккө эрэ уот турар хайыыр миэхэ тоһоҕос этэ. Ыарахан оҕос этэ уонна Дима төбөтүгэр баар буолла дии. Онно режиссер этиитинэн киниэхэ дэбирээйдээҥҥин син биир үлэлиигин бу дии. Онон хайдах хайдах киинэ буолан таххар бэппин съемочный группа даҕаны билбэтэ буолуо диэхпин баҕарабын. А так Дима бэйэтэ астынар, үөрэр, көтөр. Онно аата кини төбөтүгэр монтажна, уже звуктаах иһин көрө сылдьар буолуохтаах ол иһин да үчүгэй эрэ баҕарабын бу диэн табылларыгар. А так хорох сыаналара баҕас угарные, ынырык күлүүлээх сыаналар бааллар. Но хорох сыаналарын мин там өйдөөбөтөх түгэннэрим бааллар. То вообще киинэ идеятын диэбит курдук. Сүрдээх маннык настроение, күлүүлээх киинэ. Давыдовтан соһуйаргыт буолуо дии саныыбын. А так били элбэх дьон буоламмыт организация өттүгэр ыарахан оҕосута. Бачча элбэх киһини дьаһайан, хайаан, ну, барыта опыт буолара буолуо. Онно сылым бүттэ. Хаддара маннык аата бу билигин эһиэхэ видео холбоҕум, ол онно буолла туох биир түүҥҥү сыана онно Дима Андрейтан ыйытар бу тугу ханнык эмит сыананы кыайан устабыт да диэн быһананы кыайан устабыт да диэбитинэ бастаан хох диэбиппит потому что уже режим күн бардаҕа диэ онтон абба туох батта сюрреализм батта типа маннык туох эмит обманка курдук уоттаран оҥоро хаппы диэбит курдук давай диэн буолла дьэ онтон жоох полная аппаратурабытын түүннэри тастыбыт ойууга пу-пу-пу уонна дьэ уоттар уран хадер билэ на месте чуданы оҥорор курдук этэ еще бары биир хомоҕо буоламмыт еще баты күллээбиппит раннердар деген бары съемочный группаны бах киһи бар этэ онто бараларын ааттыылдахпына онно бүгүн бүппэтим буолуо отдельно шамай шамайга кардатилерди хаһап Ол еще ол күллэрэн үрдэн еще ол этэ. Онотон олохпор умнуллубат күн күннэр этилэр. Конечно, ыарахан этэ. Чиһин этэбин. Тоҕо этэргин итии баа этэ. Мин итиини тулуйбаппын. Ону бастакы күннэргэ үрдээҕин итиитэ онно олох киһи төбөтө ыалдьан айка ыарахан этэ. Так, хата, к счастью, барыта этэҥҥэ ааспыта. Проект бүтэр душе баата сылдьыбытым. Уонна хаамыы үөрэрин диэн биссии көрсүү, ол же Айталааҕыт да биссибитим, Петялааҕыт да биссибитим, Айааллыын биссибитим, холобура, ону Сахаяналааҕы эйин кытта барыларын биссээн, холобура, Сахаяна диэн помощник режиссера буолбута. Онно монтажный лиис игин барытын кини оҥорор. Организаторскай өттүгэр, били, кэлии-барыы өттүгэр биһиги сыһа бараабыппыт, онтон биһигини кэлиҥ барыҥ диэбит курдук онно туох баҕата буолбута. Короче, биһи сыһа бараабыппыт, онно биһигини уот туруорааччылара хуох уста сылдьалларын диэбит курдук. Режим, как раз ровно режим это. Итиннэ холобура Гизанскай өттүгэр Артурдаах, Макылаах, Айааллаах эҥэттэригэр арай ыарахаттар баар этилэр. Но оннук айылаах туга суох ааспыта. Ну, барыта опукка буолла дии. Онон барыларыгар оттон тирдэбин, убастыбылбын. Барыгытыгар эҕэрдэ привет. Оннуттан кими умнубут буоллахпына простой гынын. Онтон бу туох холбом видеоны аны көрөөрүҥ туох хайдах этэй диэбит курдук. Zoom 164 backstage хас күнүй? Хас эрэ күн? Ахсыс. Тоҕо ахсыс күн? Бүгүн уже 11 смена. Эс? Да? Бу Николай Тылын иккис проекпытын үлэлиһдьэбит бииргэ эдэр саас кэнниттэн бу билигин песни лета проекка сылдьабыт. Бу Аквамен баар биһиэхэ. Айаал, Берканская уола, билсэн биһиҥ. Үтүө киэһэннэн күндү Коля влогун көрөөччүлэрэ. Бу биһи бастакы түүҥҥү сменабытын уот турарын кэллибит. Ол турар площадкабыт. Өссө хас смена хаалла? Аҕыс смена хаалла. Барыта этэҥҥэ олорун. Бүгүн а так Һин ыарахан соҕус күн ааста. Кыратык нерва шелигинэн ыллыгын. Замыкайсыгына. Чэ бардыбыт лели. Николай это YouTube канала подписчиктара приветтерин. Биһиэхэ съемка буола турар. Владислав Федоров диэммин. Дмитрий Давыдов быһылга үһүс киинэтин уста сылдьабыт. Мин аатым Ким Ноюков. Төрөөбүтүм Гетта. Уулуссам балбаах. Олорор дьиэм хотон. Уонна биир фраза этэбин да бүтэһигэр. Запомни одно, а не две. Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие друзья. Меня в какую-то железную штуку заковали. Не дают работать. Говорят, слишком много снимаю. Оператор-обстановщик. Обстановка по кайфу. Операторская группа бар Фокус аребы. Резкость ман булал. Фокуста кадыры. Сутенер наш. Мин дьахталарбын көрдүү Продлевать будете? Юх, э. Төһө ыарахан сана була турар? Наһаа ыарахана суох. Чэй. Халамай ыаллар кыргыттар кыраһаабыссалар. Түүн буолла. Ол тураллар. Господин режиссер, Ол вообще свободно турар дии. Холодно, да? Да, да, очень холодно. Пока что кроссовки. Парится, да, идет. Это же дым просто. Нет, нет, действительно идет. Но если говорить о фильме, мне кажется, это очень крутой проект. И даже если через год мы посмотрим этот фильм, он будет очень крутой. Тут очень сплоченная команда. И мне нравится весь этот процесс, хоть я и сонная сейчас, но я просто кайфую. Просто спасибо. Вот наш главный герой. Нигер. Айка, айка, айка. Айка, айка. Оу, оу, аха, хайвани. Ами фраза этэбин да. Тыаҕа таҕыстахха маһа көрөҕүн. Уун чэҕэй. Билбэт этим бытыйаамда. Лена, почему ты здесь, ты там? А ты где? Бастакытын оҥоһуллуу буолуохтаах. Ну, билигин оператор стадикамынан сүүрэ хартааны кэнниттэн батыһадьан вот бириэхпин наада. Уолта ханаалла да ханаалла. Үлэ буола турар. Оргуйа турар. Да. Всё. Пробуем, да? Пробуем. Мана хайа турар. Бытай бараххан айбытынан кош диэннэн, тейп диэннэн кейттээн Бу тоҕо чайна бол дииллэр иде. Бу конструкцията бар дешарига. Ону туох диэххэ сөбүй? Манна китайские лампочки бааллар дии, үөһэ көтүтэллэр. Оннук курдук формалааҕын иһин. А так Кытайга токуйдаабатахтар. Голливуд токуйдаабат. Саня, сзади у тебя чайный бол да. А чайный, чайный бол с какой температурой? Перестал нет плевать? Да, нормально. Синий была ведь? Белый где? Как вы видите, это мои сегодняшние лучшие модели. Модели, Шөйдүк көстөбүн да. Эта работница у меня работает с 20, с 21 года. Андрей барда. Андрей Чайный бол диэн маннык буолар. Короче, рисунок оҥоруохха. Avenger Avenger лай. Маннык күнү быһа маны тахан тахсар. Дьарык буолла это. Маннык үрдэ Маалы хараҥар даҕаны өссө шөйөтөр рисунога. Более контрастный. Ото олох кэнниттэн ытаана. Şu буолар. Уота, уота мөлтөх буолна дылы. Уота ынырык быһаас олорото. Аа, ынырык бу. Ким диэҥҥитий? Ким диэҥҥитий? Воины света! Стреляем с дуплета! Дима, быстро сюда. Дима. 2 часа ночи. Девушек максимально много лент в руках. Кричи. Начали. Начали! Мы идем. Милана пошла. Лера пошла. Хас дубль была төрдүс түбэһэ сылдьыбыт хас хас эрэ чаас буолла күн сырдаата ыарахан оҥостуна Видишь, куда они сидят? Отсюда будет. Вот, а и туда мы не взять направо. Стоп. Было, да? Хорошо. Минуту на флеш. Смена закончена, спасибо. Снято. Знаете почему? Потому что мы Банда! Чей телефон был? Всем спасибо. Всем спать. Если что, костер и кипяток на базе. Смена окончена. Табылынна. Все, съемка бүттэ. Смена бүттэ. Ше. Эмискеччи. Устабыт да жаман стас тииппэтэ. Жике. Жике жике. Ким да көрбөт өттүн көрдөрө сылдьабын киинэҕэ. Хаамын тутаах дьоннору. Була, бу. Бу. Креативный продюсер Авенджер тахады. Гафидерга көмөлөһө. Чэ вот смена бүттэ. 11 смена бүттэ. Мгм. 11 уже. 11 смена. Аялын кир. Ханавар, ханавар, да, это куда? Чэ вот кылгастык кэпсээн гафердар оперпостар үлэлэриттэн бүгүн туох туох ыарахаттардаах этэй. Бүгүн массовый сцена буолла. Бастакы массовый сцена. Онно туох ыарахан диэ. Бириэмэ ыгым. Бириэмэ ыгым, били хайым буолан күммүт түргэн баҕайытык киирэр, түргэн баҕайытык таххар, ону биһи хараҥаны кыл мүччү тутан астыбыт. Күммүт уже хараҕайах мүөтэ хаалла. Вот, уот туруоран хайаан. Арычча хойутуу хаҥалааппыт этэ буоллар, ынырык үчүгэй кадр табыллыахтаах эбит дии санаатым мин. Бу үөһэттэн суол база көрүнэн сүппүтэй. А я у меня осталось. Тут еще третий не Хойутуу хватает. хаҥалааппыт эбитэ буоллар. Прибор элбэх ол иһин икки генератор биирэ 10 киловаттаах, биирэ 4 киловаттаах. Уопсай 14 киловатт уоту турдубут. Уот туруораччыга хаамы куһаҕан обстановка тугуй? Та бэҕит туох кутута пример гытыта. Аны куһаҕан да. Это погодные условия буолла. Погоданан көрдөрөн туран уларыйар лаана холобура. Ыксабыл буолар. Ыксабыл буолар. Например, күннээх онтон 15 минутынан пың ардах түһэ аллаана кадьаабы буолла. Или наоборот. Былыт кэлэн хабан Былыт кэлэн хабан истэҕинэ, или наоборот арыйан истэҕинэ, оннукка перестановка это буолар, например, уже вот на буолар. Ол ол бар. А так, ночуй. Интэриэһинэй. Айталга туох баар ыарахаттардар. Миэхэ дьэ. Туох чаханыгы эн эн ханаҕар уот туруорааччыга хаамы ыарахан задача. А, уот туруорааччыга да. Мгм. Бэм тохун токудура. А, о, именно уот туруорааччы. Эн эмиэттэн билэҕин бу. Генераторы Уот заправить. уот туруорааччыга хаамай ыарахан диэн биһиэхэ туохпут тиийбэт. Техникабыт аа, оснащение тиийбэт. Биһиэхэ биһиэхэ маннык техника баар эбитэ буоллар холобур Skylift ине курдук оннук возможностаахпыт эбитэ буоллар. Skylift диэн Skylift диэн маннык туох манипулятор курдук. возможно үрдээн тахар булаайы. Бу маннык күнү күнү хайдах баар оҥоруоххун сөп, ыйы хайдах баар оҥоруоххун сөп. Биһиэнэ бу атахтар буолан намыһах баайы. Ол иһин дьэ эмиэ хайдары намыһахтан уже уот атын кытта Хаччы суох буолан биһи тобул бэйэбит то кэнники баар буолуо диэн эрэнэбит. Хайдан иһиэхпит диэн. Красавчик. Красавчик. Бэйэтин кырдык суохара. Мен баня диэммин мин рабочий был, биэхэ барта үчүгэй. Так нравится, нравится. Материалбыт этиби. Чэ, биһи аппаратура хомуйа бардыбыт. Наһаа маны хавааһи блогер Баҕар ким эрэ баппатаҕа буолуо, маннык гына. Паранормирование. Чэ, давайте. Доҕоттор, примерно инник курдук ама хадьыбытым, үрдээх опыт, онно Аситигөл Дима Давыдовка улахан махталбын тириэдэбин, проегар, иччи улахан проегар ыҥырбытыгар, онуттан миин кытта тэҥҥэ хадьыбыт съемочный группаҕа барыгытыгар арда, барыгытыгар махтал. Оннуттан күндү көрөөччүлэр, хайын уже буолла, аныгыскы биэрии күһүн биирдэ таххара буолуо, анаалар, идеялар бааллар. Өссө даҕаны уста туруоҕум. Эһи баатык оттоон, анньаныҥ, сир астааҥ диэбит курдук да. Ити маарын эппиппин умнуман, ким көмөлөһүн бу Горнай улууһугар дьулаан мин дойдубар Одунуга баһаарга ГСМ өттүгэр көмөлөһүн баҕалаах дьон баар буоллаҕына мин картабар угун дешкалаан оннуттан манан бүттэ этнигитер видео буолла Николай этэ Жагин аныгыс көрсүөххэ диэри доҕоттор.